yazi mani asithetheni mani entweni ebalulekileyo yani. Yazi i-artist mani ayikho imali apha eCape Town, yabo. Ayikho imali eCape Town, asiyijonge naleyo mani. Ayikho right nayo. Apha siyazama, siyarheleza, siyaxola, siyaphanda. Akukho mali eCape Town. Imali ingapha eJozi, eRhawutini. Ngoku thina ngoku kufuneka siyophanda, yabo, ngapha eRhawutini. But ngoku siyancedakala kooTikTok, kooInstagram, kooFacebook ngoku. Siyakwazi ukupowusta, yabo, upowuste ingoma yakho ibonwe kuTikTok, ibonwe kuYouTube, ibonwe Instagram, ibonwe kuFacebook, yabo. Mani, ayibe khona isapoti mani, ayibe khona inkxaso ebantwini, sisapotane, sithandane, balayikhe abantu, yabo, bafolowishe abantu, yabo. Yabo, andithetheleli mna ndedwa, ndithethelela nezinye ii-artist ezisakhulayo, yabo, ii-artist ezizamayo, yabo. Angathi mani singabantu singajongeli phantsi, yabo. Umona asiyeke umona, yabo, sisapotane, inkxaso ebantwini, yabo. Umona asiyekeni, yabo. Angathi thina singabantu abamnyama sibambisane, yabo, sibambisane. Aba mhlawumbi ke thina abantu abamnyama singabambisana singaya phambili impumelelo yethu, yabo. Abantu abamnyama singaya phambili. Aba mhlawumbi dawina umntu omnyama sisonke sihleli sonke, iyafana ngathi apha endlini siwine sonke, kodwa kanye nditheni, ndiwine ndedwa, yabo. Iyafana ngathi siwine sonke, yabo. Umona asiyekeni, otherwise awunomona sobe uphumelele, uzothakatha, uzonqola, yabo, uzothakatha. Siyivumele wena.